Orono bathak tongma sasio. Yakhe phaino bwla. Tini le bwkhani kok saino risinai. Yang te phaiye. Jespa nang situ. Tini le sarana ani khani kok saino ma risinai. Oi, kla phakya. Tini, tini, tini. Tamse lekha sara tini khe. Harida bai keng tamo swngnai rikha, ang khana leo tongo. Do tongo rita, alai nang khani kok sanai hinse oro o ringo. Sadi tamo bwtwi khani kok rwngo twi ang khana lero. Pa aswk bosor nung bai kok sai tongmani kisa phano bujiya de tao phano. Tamo rok sai tongkha da bai kereng, doti sana khe sadi, ang thana lerwi tongkha. Lama gana ni thaibung musi chati ni dosi tak sadi nang ani hik na dosi. Koni tamo hai rok sai tongkha da bai kereng, amono dara hai khe wansuk tongma bile. Nang ana ta pata thana bagwi de ringo, thangkha ang. O bahai kheno langma bo kwbangma borok bai reject khlaijak kha tei dukhu rwjak kha. Je bwrwino kha phurwi kok suro, o bwrwi bai dara hinwi se kha swbai rwjago. Je bwrwino hamjago hinwi sana naio, o bwrwi baino dara hinwi se borom rwjago. Hai kheno ani boyes tabuk 27 bosor wngwi tongo, tei ang tabuk SDM office o Group D o chakri khlai tongo. Kaijaknairok pokjak, phiya salsa khe bwrwi khoroksa bai kok surjak kha. O, tisung biyang sabo, nugya balok suka. O, da bekereng nung bai malaina phaimani ang, cha suka malai rikha. Tam bwtwi rok bo. Dara, nung khe tei buphuru nokhla o sui walai rina hinto. Tei tamle khaisa sinai. Amtwi rok muti simale ble mwnai. Hingke lai phang dai kwbak thana sakai ni. Tei tamle khaisa sinai tismo. Je borok no kha phurwi kok suro, o borok bai dara mang si hin ringjago. Da bekereng, haiya ko. Ani thani kaisa ekdom bwrwi kaham khus tongo. Boro. Ang se sikla hingke nahar sip kamo. Ekdom, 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 ekdom bwrwi kaham dara. Thu, aswk bwrwi kaham rok bo ang bai ha hanya ba. Hanya bobai, bobai, dara, dara, hanya mangse ani bokhorok no song thangkha. Haiya ko da bekereng. Ani kakani bini yarni bwsajwk chiklaio. Ekdom borok kaham. Family bo onek kaham. Bupha Indian Army retire wngjak. Mara tismo mo de ngai bwrwi. Tamung ya tongnai. Kaka no sahor tongna bele, borok kaham chakri gwnang mankha yungo hwnwi. O, mwnai tismo lai tongkha, ang office thansi sari ma laisine. Hingke buphuru si thang laisina sari. Tini tamo bar khomo? Sonibar. Hei, khwna thala chinta, khwna rabe ba. Na ko, hingke dara phone number kwlang di ta. Tongo da ko, ani phone bor ching khomo. O, hi, number si di. Number kwlang thang sinai. Niko to, last to 84. O, do, ang thang ang gai ingo, mala chinta. Ako do. Phone khair na. Do, do, do. Da bekereng. O, da bekereng. Oi. Pa, pa, noita tam to, ta kuni ro nokhor maya kone. Do, ako iko nogo habai gere paikha, paikha. Boro hapai huku. Thana kai hi him sire. Hai dong, hai dong, ko paje ko, bri sinai yang ba, o kisa mostan ka hai nang le senten phule, hinde, hinde, hinde. O, tamo ma peti kere. Hai, in khaise, khaise, ang khaise. Tamo, peti kere kunu nyedu. Tamo bwrwi nanya thangma jaga rogo ba tege lachima sisi ang ble dikhe. Ang kisa masi del del thang tongo, office rogo. Abo ni bwrwi maya na. Oh, kani di, kani di, kani di. Ta kan peti kere kani di, hai. Oko pa, nung ba ses hem le. Apai bwrwi maya ang tongna tite morok ba. Hindi, hindi, hindi. Ano ti kar thang lekha, lekha, hindi. Tam beting lainyo bati chungo, ang nai nung sung sung di. Cancel wngya ta, tikreng abo. Ekdom sorot sano wngnai. Bong poribar kaham si. Aguli si bong no, borok kami kam nangwi si phaio koi dino. Abo te cancel wngya, ta wana di. Yes. Ek, dui. Abai, nwng bai dino khene da. Mwswranyo, ang thwiyama ma khene da, ai nogo borok phaina po. Sal phaina ba? Chini nogo borok phaina tongo, kaham khe sadu tongni, bwkhwnai rok khalwi. Aba bo, nahala, bai ang bai thwngya. Nwng thwngya khe thwngya, ang thwngna sao. O, kaka, nogo na to? O, kaka, to nogo kwrwi je, kaka. O, nara sokoi bai kha. Babu nogo no tong. Aswk lai de. O. Phaidi aswk phaidi. Are. Kaka khe biyang thang ba? O, nogo no, aswk bai sokgadi phaiya no. Aswk bai gini. Oi, nini tam soro thang nogo. O, ba song khe bai kya? Lama rok kaka. Khe jang ya nang le. Nang ya kaka. Nok bising jathok lai ma kamo, current kwrwi bla. Aro no mas lai. Twi rok nang lai gani. Bahai rok tong ba kaka nang kha? Ang bai remi ta sajin khero thang phaimani, a leng oi nok bising jathok tongmani. Ai, miya horni simi current swngliya tam jani kha, au, swnamwi rwle. Gang rok da, phil thang nai ke. Dara. Chwla le angsa hamya lengthaya, torma chuma rok thikno tongbai bwla. Tamni aswk naisik tongkhe, o ani hwnwi wala bwkra ba. Hainse laisik tongo. Uff, o mwkhang se tongna rwngya wngwi tongkha ang bo. Tamo bo chwla bo koi milkhe film ni rwikhe thai wng tong. Te je chapang thung kaisa kai roma chao. Ma tong thani ni mlai na gari. Babu. Babu nong le kami kaisa ni nong na bole. Ang tei yo kaka. Cherai function ni simi no bo bai malai lai mani, sini lai mani kaka. Iko ridi. Di na. Tamo chwla bo siya ha. Oi, kore ni da no ridi. Hambai. Kaka, iko. Ko, nung ari. Nungro kaka. Babu khai bo department ni samthang kamo? O, kaka, SDM o si kam khayo. Poribar khai to motamuti choli nai no. Oh. Je norok sahmani mote no ta. Au, kake bo kaka, ko. Guardian rok no bo logi twi phaikhe chakam ta. Waisa baino kaham hai kok salai phai. Oh, kaka, kisa nogo samung pailiya ni bagwi phai manliya. Kisa kok teng samung jora ba. Norok le tamo uansuk lai tongkha ang siya do. Hai phano ang khe khakhulung no sachi wano. Kaikhe khe pelima chasu. Sadi tabuk norok se bahai. Oh, kaka, ang khe chini thani, chini yang twi bo okay no. Hingkha khe bwskangni jora rogo sahosi rita confirm khlaiwi. O jati paima khe chao mas kaisa rokni bisingo no ang khe. Au, kaka, au. Kai kisa phone rok khailai di ta. Do. Phone rok khailai kisa kam hamya salai nang khe da. Au, au, au. Hingkha okay no bole kaka. Ang kong mai rok salai ta. Mamu kisa nang bagwi. Mai rok chalainani hingkha khe jora se kisa kapareng lakta kwrwngsa jaga samung tongo kaka. Oro aswk phasalni phaimani. Phasalni phaimani chai thalai sidi. Baijak bahai bo. Chai thalai sidi. Do chai thanglai se na ta. Ang ko ma thang. Nai ta nai ya kosong khe. Ei, pathaka de. Tamo? Tamo ang bwtwi ai cherok nokla rok thwngwi tongo. Ang bini bai se bono hin tongo. Are, rang gwnangni bwsarok ya da. Nogo mang chok tong jani tamo wngna sa, 15-16 bosorni cherok. Bui bai ma tong, dolok bai ma tong ya hwnkhe tamo wngna sa. Ga buphale amo aswk 15-16 bosorni cherok tamni aswk kainwi muchungjak se. Kuno derjak rok tong. Haiya, da bekereng, nono kubui kokno sano. Bini babo cancer rok manjakjak. Tei 3 mas hwnkhe se bo thwi thangnai kho. Hwnkhe abono kwthang tong sani, bwsarokno kai kwlangna muchungjago ta. Oh. Are nwng ba bwrwi bo kaham mankha ble, tei tamo kok bang to. Hai phano bole a nogo haiye aswk nok, nukhung chalok de mano ba. Ei, abo haino wngo himde. Ulo haino mili thango abo. Thango bla na. Wngo. Tamo wngna sa. Aswk bisini ulo se hikni mwkhang nuksio. Pa, tamo kisa phano naisik se naiya bwla se, khwse khwnaya na bwla. Kola gana thangwi nainai grana. O chwla ba tamo kok maya da hwno? Tamo hairok mamang tongsa? I, tamo nathong da hino o bwrwi ba? Is, bwrwi bodla da manwi phaikha hino? O, khwnagade. Sade. Sade. Nwng saji da ko? Nwng khobor sana sa dara. Dara. Uff. O kwpal se hamya o kwpal. Aswk bisini ulo hikni mwkhang nukha hinwi tongthok tongmale dara se hinwi ringjago. Se o bwrwino le. Hey! Ana nwng bai ang dara hinwi bagwi jaba kaje gitu. Ano nwng kudrik. Nasi na uliya bini bahak. Ano nwng kudrik sajung kaman kaham. Kudrik, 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 kudrik. Oi dara. Oh. Nwng bo thunai ma khane de. Nwng bo thunai. Uff. Aswk bwrwi kaham ano da bui nokni rwkhlai rohorna ne khairokma singcha chwrai khuba hairok nwng sinai ta. Basung kajak thangma ulo khe ang bangwi mang thuta. Oi ko ang thuji ta tabuk khe. Ang bo thunani. Nwng bai thunai hai de dara. Asle nwng khe tamo ang dara rwngsa. Ni mana ang tam kwlai hinwi swngma se. Ma kwlai hinwi sa wngkha ba, mani bwsano khe dara ya ba. O kwpa. Kwrwisa o duniya o. Oh no. Uff, single life ni mukto wngkha hin tongmale. O kwpal hamya tei hamlak si kaijak le tubukha. Obo bihik bwsai tamoni hinwi saimaya. O dara beng thangkha, ang rwgwna thang kiriwo. He he, finally hai khe phano ang tabuk single life ni mukto wngkha. Tei o hor sal brum brum ni bagwino langmao kaisa muitu narwknai part wngwi thangkha. Den thangsa dara. Office thangna ta. O dara khwnagade. Tamo? Ani mada mani mungsa tubdi. Tamane? Ani bwsa. Tam khaina sini ang bwsaro. Ang joli phuru ang bwsa lathi ma rwkha ang joli ma ham. Emi, bwtwi bwrwi obo. Joli khe se ang bwsa lathi na pu, wana ma singsa. Ako, ako, ma kha tubu wana. Nogo bo berma somosi kwrwi khna bwle, swtwi tini se tong sio, babu no se phone khai ma naigene office suti ta ma khna jani bo. O da bekreng basa gerek. Ang yang thanani. Nwng phajak de yang doi tong sike. Kani mo kala ba, ma sing kharang tong kata. Aha, nor bo khe beze la hadi. Ni, ni. O, phone phajak hande. Hello, Babulu. Sade. Office na phakya? Iko takno office ni pai bazar o hating nani hin hai tongo. O, nogo berma somosa rok pai tongkha. O, to na ko. Nogo mwkhwtwng bo kwrwng tongkha, mwkhwtwng kisa twi phaidi. Aw, aw. Moso berma tei aluk bai phantok mui chimung nang na ble. Aswkno. O ma, o ma, da no sade, ami bwsa pai tongna ta problem. Tamo bumtwi bwrwi abo, ami bwsa rok tam khainani, mwlang mwlang bwsaino se dara rok hwno. Iko ni mwnai ni bagwi ami bwsa pai tubudi phu. Hai, tak boro o ami bwsa rok man tong ni o bazar rogo. Ami bwsa? Mang khai tuo na. Tamni hirok nono dara mang de hin. Au, hai rok mang hino. Tei tamle sasinani. Hai phano nwsajwkno sai rwdi, buini swkang rogo dara rok ta rwngdi hinwi. O, ako, ako sai rw ano. Ako ton kha. O bwrwi bo yago tam swi kwlwng bai khe, tisum swi kwlwng bai khe na bwrwi. De bo. Tisum se kai khe morok bang bai. O, dara ami bwsa tu kha. Borok bazar rogo ami bwsa man tongnani. Ang office thangkha man sep di. Dara tini ami bwsa paiya ta pok sidi. Iko nai sep di, ni bata ang tam tu hija. Buko tamo? Iko he. Wow, so cute. Thal chana nang thali thali. Bwrwi apho hin thal cha thali. Cha cha la se. Nwng tam chana sala, biscuit da chanai, chip da chanai? Sala bwrwi kaham. Ang bo, ang bwsano tabuk nogo thangni se sin tong bwle. Naila hamjakma se kulpaya wngjak. Bwrwi bo wanama hinsa no. Ang rok kuno thalik rok chao haida. O ponjo siya. bai kha. Phai pai kubui khe. Ni kumui office o thango sarigo phainai. Tha nogo habai di ang bo thaising sobai dibo. Tam bai rok bahai sa ni khobor rok khe. Kaham na. Twi jigan kha, twi khobor khani gari bai. Da kon. Ni, ni ma kon. Boy rok, ni rok no nami bwsa sara sanke. Au, am tang hi sajnani. O, ang bwsa rok pura bazar rok man sina hino, pani hinile, ang bo daily daily nogo thangkhe emno koloko. O, ang bwsani bagwi, ang bo din saljakai, office ni phira pura romwi rwrwi khe, lama manai. O, kwpal, bo abo nono sui sai, ang bwsa rok sanma, putla bwsa sano. O, mai hai khe. Kaijak phuru bini ang bwsano sanwi kabang suko. Hwnkhe ano sari khe ta, olo no sanyo sanwi di hinwi bujok ri hoka ta. Bwkrarok thwimani bisani ulo. Salsa khe tomong chamungno lengkha bwrwima, yang ang khe office o. Hai, at kaisa tang bukhukni thosong. Hai, o bwrwima tamo wngkha sa? O makulung hai tamo wngkha, mo babu no se phone khai ma naigra nai. Mo tei jora phone phone romya. O man khe tong thung thung lakha hospital se twlang ma thang nai. O, no borok tamo aswk soi sat call khai tong sa, phone silent jak saimya call je khai ma naigra nai. Hello, ma, sade. Ma aswk call khaima receive khaiya sa. Hero atka si lengo. Sido tangwi jani nok phar tongmani atka si lengwi thango. Oya tong siro gana hospital twlangwi ham phaikya. Da ko, ako. Ang ba mawai o khobor khna kaino bwrwi sokphaikha sasi manai hwnwi. Ang logi no suru se sahor manliya office o bukhai. Ang no phaikha ta do. A putri jwngma ang puila phuru nugwi sa mali ang sima chai thangkhe. O, da bekare sokphaikha. Phari, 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 nono nasingwi tongo. Tam bwtwi rok hino. Surprise. Tam bwtwi. Tam bwtwi tongo. Hai, bai, bai, haja, haja. Tamo se lengno twi khai, aswk din kaham rok hanele. Tamo le ma, tamo le, aswk leng lak le hine, akhe dophra kaphra ka hine se, tamo joto se din kaham hine ware ware. Leng lak tong lai ma da aswk din kaham. Iko ni hirok no swng nai di. Hindi, hindi se phatra di bai. Tam tei tam sala. Nai kwtal mana kasuka. Ha? Kuja? Au, tei tam le saja sinai. Hai kheno single life ni double wngkha. Hai phano obo hai langmao logi songmanwi ang tabuk onek happy o tongo.